Na·simang jekon ia screen-o nikna gita man·engachim aro ian da·alsalni bako, ian September-ni da·al 4 tarik, ian da·alsalni pringni bako, ian Guwahati re·baenggipa, ian Goalpara to Guwahati re·gipa bus gari ong·achim. Ian na·simang ian adita video-ko nikangna gita man·engachim. Ia video, ia screen-o ian da·alsalni bako ian pringni ong·a obosta. Ian bus gari bolsako wa·al kamchipaniko na·simang nikangna gita man·engachim. Ia a·sel obosta ong·ara ba ia ong·a obostara Dupdara bajalo ong·aha. Ian Goalparaoni Guwahati re·gipa, Guwahationi Goalparaona re·gipa bus gari ong·achim. Iano adita manderangde maming saknagri maming a·sel ong·agri jokna gita man·aha inenba ino adita uiataniko daktokenga. Aro iakora mai a·sel ong·a, mai mancha ong·a, iako na·simangna details ong·e uiatna gita man·jaha. Maina inoba ian aro nikna gita man·amo. Ian maiba ong·anichi ba maiba torang ba petrol-rang leak ong·anichi ian dakgipa a·selo ong·akon ine anga an·tangba chanchian ong·na nange ong·aha. Ian mai dakenmo. Ian indiba iano bang·a manderang jokna gita man·a aro ia gari nokgipana bilongen noksan ong·aha, bilongen dukni ong·amo. Kamjimani ja·manosa chi sataniko dakahamo. Na·simang video-rangko niangaibo, na·simangna anga sound-rangkode on·jaha, maina inoba angaba gipinrangoniko ra·esa, ian Assamoni ong·amo, ian Assam area, ian Goalpara district area man·a, ian Dupdara bajal, ian a·sel ong·gipa ia biaparamo. Iarangsan ong·aiamo video de, unigimin na·simang man·a dipet video-rangko share ka·bo, aro na·simang gital ong·e re·bagenchim ong·ode angni channel-ko subscribe ka·na gualbanabe, unigimin na·simang sakantikon mol·mola. Ia na·simangni chakchike nianina na·simang sakantikon mitela.